Бүтө кеһенен болтон күндө сахасын вакты оптура. Окудук модун спортивна дворестан модун кубагыттан эхетне баргытын уруйдуудумна айкалыбыт. Онна де билеген биге куратыбыт. Хамит гахана кишлерге киребит. Окудук оттон төт хаманы кишлерден бүгүн баннагер гиги кайта бу хамандар үч мәстен капсалар. Тахыктара окудук оттон модун жела кахандар кишлектара ону таханан усалдантан Иван Гутовсов салаячылак. Добун хамандар таккандар де бүгүн помоска. Күн күрес бул жаһандар ким үч мәстө боларын баарсыктара. Окудук оттон бүгүн эхетин кете бигер лотер спортивна комментатор Жолстан Захаров. Онда меха билеген эхана ба а улугар аманны гытын манны экранга келен бәдин ханат лөстәкәлле бу билен эметтон мастер дыга утнатык үләлән хамнанырар судьялачы унаттон бу мастер дыга фаната Валерий Никоноров. Дә, видео кәһенә Валерий. Видео кәһенә. Я Валерий Оттон, бен дағанды манна кисе жүрді олтырды, мен ал боқты ақтар, бүйін кисе боқты ақтар, онытты бұл бір қонуға, бір де залгарчылар, көліңгүдің тұғыр жондырын таққандар бүйін кеселілер, де онытты бен ханағар, бен емел ұртын көрбі боқты ақын, модын көйерге ханығынды, әбітір, добынды. Тон, еті жүрді ғырқын бұпрос, өккен да, тен қымандылар бі қынады. Тон, чисто мен емден добын көйері болу, деген емін. Усалданар кайлар. А то бу кенеге биреме усалдан хүддәх. Атонны биләр. Бу кенеге хәлләр готтан федерация кубогы барлык. Бардан барларын ул хаңардысты кайтылы хәлләр. Бу усалдан командата ул огыннатан усалдантан Россия чемпионнары анды ду кайлахтара республика чемпионнары бахта таккатлы тураллар. Энне генә то бүген мен бехен тренер кисләр күреп бу 15 киләдә улыс тренер кисегә модон командатын Павел Цинградский, Андрю Нуртур, Ки, Ардлар Нагласта, Спортмастер, Кумутон Кумишкива, Кинник Утара Таккандар, Никита Татарнев Кисега, Рахан Янгадя, Бихиман Немеолог, Бикюстах, Противостояние Никора Джавут, Юрий Портопопов, Российская Федерация Спорту Мастера, Вонна Кинютра, Михаил Гуреп, Сахар Сплюкан Спорту Мастера, Дя. Таккандар, Манна Кюн Кюрес Буддихатара. Он оттой керен Ардабут, Манна Гинан, Мадун Хамададатан, Садана Осипова такая, кинутора Екатерина Белюбская, Антония Мария Нанова, она Наталья Старкова, кисектора. Бехатон, добун хаманда олустын ахана, хунутон тебистен кисиге, үш тюдаксанынан. Олох тебистенге батас хаманда сабырта буде пулағана, бу мадон хаманда бесик ахсанынан амиканга. Хутру хаматын билбите. Онта бихи хасын кайтар дағаны бу батас амикан, де күн күрес бұджахаларын, күл күміш медалихин киселерін кайтар дағаны эйханамы теме көтіріп бит. Ендігін хасын 9 жастан кайтар дағаны бейнен тебеге оларын дэрэ киселер бит сағылан арылдар. Тебе бір ұрдан көрі хавалері. Ханны кесіне бихи маннан тихіне ордук кәді хавиді? 95 келі қадылы. Үші кесі болыр олы. Бұ әдір ол Никита Татарыныпты. Никита Хинчаллақ ол. Та бігі жарықтынар олым. Юнуска жарықтынар. Нәдер бұл әтүрген байтыға білден әрер, бал Черноградсыға үшеу тұрсың ұрыр болу өден әрін әмін. Ата байбал ден байбал, бары бәкке ең біләғі, кенеттон үкеті күлләғі андыды чемпион болар, Европа андыды кубагын қайылағы. Сақар республикатын Россияны бартын тұн қарды қамы қадыр кейі, оны тұ көріп бұд, кене маннаги кесетігар жа американттан кесер амма бір тұн жоғына қолы бар. Егор Башовықты кешеті кибер астанын жоғырған. Антон бәхә олар бұ добун командатын ола Илдара күн, Никита Татарына бәме қуаны оқты кешеді. Никита Татарына олыс қолқылық көйбеді де қаланды. Не, тек қанада, дәрі білеген бұ Иван Гутовсов бәдін тұн бір хамы атау сұлақ итіләчетін Екатерина Белюскайны дә соботтан ғытадан қақтадан дә помос ортатығыр атарын әрі ұртты Николай Константинович әләп. Николай Леович Константинов, дәрі бұ Сардана Осиповына көбір Помос орта тугар тарда, брастыгынын, көверден көвейхөвен, он түнде білейін күгітті бұд қарғанды бұд таққан кейсектіра. Сардана Осипова тұн, бәйті, олы спортивной Джекергентен түрікті, хіне бегі түрәуіт бұрата Лухан Хапсаджып болар. Он де білейін көрек бұд, он оттан Сардана Осипова күнгі тұстына неме күшке ұтымнақты кәтшілігі жүйіт кәрінгар болар. Тұн бұ кәндегі ғылырға масыр дейгі көхін республика ұтты бір тарбаққа батынар күште амаджын үлдікадын сүкпіде. Ол кәндіне де әрі тоқту өте біле. Оны де бұл бастығы құрақ тейті өркімді кәндерді. Екатерина Белюбская, енді Екатерина Белюбская бігеге кәрінгарды бұтығар бір хамы титуллах. Өлбағы диспит кәрінгар болар, ол қада. Ардана Осипова тұтар, тұтар. Құсықылым бары. Тоқ-тоқ, тоқ-тоқ. Екатерина Белюбская олық настройкада қол хүрді қоқыдық тұтан олар ор. Екатерина Белюбская олықан еған кесер, Сардана Осипова отын онын. Оны ол дебекке сүрді құтырсы өңірін әрер, Сардана тәмістен кесе олар әрі, ха. Олық үйден бағаббат. Оу! Тарбағынан.
Бахаяровит, Екатерина Белюская. Вот Екатерина Белюская, ты не только что он того солдатан, где был мастер дыхи помога, он то был мастер дыхи гана меня, когда он то он халаут керенгар, бегает доктор, кивы полар, кине то он сядь кулучах спортсменов кирен, был сахада спортом начат атанулан, он то то бардун крутине бардун каян, я Эльбек, Эльбекте бегал как мужчина далее, ругаю братьевич. Доктор Болар, он от таких неурод, я рад ловно как такие сета, кисилера, диалог классика Болар я полагаю, блин, он таких не был, то я рад лова, какие-то камни тон, мастер дыхан тохто тон, блин, бо. Это дре. Как стану колену, бро, бере бере вот так. Он он дядя котем на Берлюбская не беге, бастыка это нан, адлихаинг, блин, он тонде, огаман, адлирари дан эрде, он таких не блин. Ахыки сега, так и не манайгы күнге. Эмме Анна Пермикованы осарлахтык бая тупыда. Онтан бу ким Сардана Осипова Амикантан кэлэн кисюит Нарьяна Трофимовага. Икин оқсаны эмме сабырттарын табырттабыда. Бу Нарьяна Трофимовна Екатерин Белюскай киси дэлох хүрдэх хыты киси болады. Аннух. Дека дистанна интернет киси бол. Бегатан кабакалу, бата. Там антагас курхтидер балсарна, эрбакта карби поло. Анно. Дера Сардано Осипова Екатерина Белялюбская. Алту он без киля, он на тобо. Ахам багарар команды кислерге манны бастыгы байестар, де олус команда удух берелдер. Дера Маспутар туда турар, белем чайен сюстогу. Иде окада, Сардано лох лохану байтар бакудукте. Өркемдер. Сардано Екатерина Белялюбская. Бо. Ок. Эркендерге кисе ока дюд. Кенар деда хаута бекке кисе хаджа. О, кода! О, деда! Бибиду ол Ахсан. Сардана Осипова. Ахсан деби биге. Торуксон Ахсан теннете. Оннах. Я ухуктон нада. Ардана аскетте кино Ахсаннан хадара. Деда, гыл. Блинда Ардана хантанлары витей. Мы хадарам онна. Екатерина Белюская бұдан байыры болы яхан ауды. Олған еханға кейсер, онын мен әме әттін қолқыдық кайыры болы яхан ауды молық. Күстақ ұтырсың орын әрер. Оны, маннығы да кейсілер әттен қоғыз кейсер дәйе. Аха, білген... Ақсан бей беге олы, білген. Олған тірейіне болы. Сәбілін көріп көт. Оны. Дәрі әтті модуңдар, жәрі қағайындар, маннығы тон қомынан керінінер. Үйіс мәштейін, олық күскі настрой қылынан жылар, марын хасад, марын ұттан, кеғе, әтті жасқа, бары маннағы қамандына, бар әтілер, Нигнатон, Кюшкин, Астроколнан, Гатан, Хатан, Киреннер, Блигинде. Когда киселерим бегает Королл Роуд, он тон дебо добон хаманда. Иван готовся, Сахарис Пукут Ничолях, тренера. Джонни Немело, Кюшкин Муньян, бо Астроколл Роуд, тактически бо Иван готовся, Рю, Бедин, Верначлер и Рлос Чептех, Шибелера Малари Берет Кихола. Так и не... Кайер, так тараде. Патронор, он, блин. Топадар, не кисетар. Да, голова. Добун команда, батас команда тан, где Яна Захарова. Олос учит кисен кибер санан локал мечу кайян. Бирмас. Наталья Старкова на кай бутатон похула. Бахаматер была где. Он где блин корок пьет. Яна Захарова мне алтон без кики сербо. Он на то бы алтон без кили на харуктюр. Кранга до голова баки кисю тебе. Интересно, как сюда легко добиться. Вот так, где же был протокол, который мы хранили на гитане, какие американ команды там были, какие короли это. Он он где Хасан Бехекин на киселен корок пьет, он там где Бехе бегун, Юис Мештейн киселен. Осипова Белюбская, Манега киселен где Сюстоке, Чайен команды Берлина. О, когда? О, где было? Кибир, кибир. Утро лорн тардыга тон, корабль куда гикирен Белюбская, Ариардук болен бедда. Вон корабль куда бир киселен кенетисте. Бегу вастыр тыр. Кенар бут Екатерина Белюбская, они на кинет бабун хаманы тыгар, манны гышкону агалла. Он жағадылан кенекай. Бо. Сардан Осипова, марынгы тугурдук аме торок сахататы да. Уже кете халар оравит, Екатерина Белюбская. Онны. То опыт пула. Онны. Бай опыт, он отто. Альбахта уға харгы кереге дюлке. Дәрі білейін тірхене кесе олар, окудук. Помос ортадуғар ыңғырылар. Мария Нанова. Нанова, вот он. Сахар Республикан спортным мастером кандидат полар. Кинет он бета тататон туртах. Минагат лувут мебеля бина на дердега. Это дертлор республика чемпиона.
Республика чемпионка тавалар. Оның тренеры Наталья Старкова. Бұл Сахар Республикадың спортдың мастера. Мастера олар. Манчары призерката. Манчары призерката. Россия призера. Республикаға бұлырын әмемеслеспеді. Оның. Илдер ағыл әмемеслеспеді. Оның. Ағы 15 кереға лидер. Тұк үштәк мастер болады. Оның. Таблин әдер Мария Налева. Утарсың ұрыр неден. Әрене біт. Көріп біт қадап болар. Оның жа. Старкова тон әме бай опыттақ спортсменка. Білейін бәді тон кене математика үшістілмін үлі қамны ғыддар. Едетіне қада! О, қалан қалады. О, атаған арадан кешті. Ақсан бейін оға. Наталия Старкова Ақсаны бейін оға. Бәдің туғандарын орды. Оның тон бейін оға. Маңында тон дұбындар қайдақтарына Инлер үшмешті болаларыға ұлық-ұлықан қырдың ұрықта. Мұтпа чуға ғыдылар. Тоғы дәргі түкенлер. Айсен Атастыров тақтар. Әрден Нұрғы. Ауытағынан Михаил Гоголев тақтар. Батласы Бигорденіме. Алық үші ол бұлырын. Хәттон келіға. Хәттон келіға республика үшіп болын тұр. Оның. Оның ғығын саңа толбы-тол Екі дейінші бір ұлақ. Дәрі, бейі кәрәңарда бұт ағы 15 келін, 6-15 келін ағырық түр. Кәрәңардар, помос ортадар керен олардылар. Білейінде, керсе, сатыр қайы. Мариян Анова, қомынлығы полықтақ. Дәрі, Ақсанды бейін ұрға, Наталия Старкова, Қабыл Құрт, Құладығар. Дәрі, ке қайлары қайыры бізде. Модон спортивный клуб, Добун спортивный клуб. О, когда Мария Нанова. Ок. Мария Нанова лошади гуляет. Красивый сатир хайда. А, ну, вы бета баскетную лигу держал команде. Наталья Старкова лохту там манлорор. О, когда? Лохчи я хамнин на горде. А что видя тарден надо? Деда, моей манната. Когда мы тут нагрели делал раунд, то это горто будет хекке. Ищешь кого он тут дана, это на барселлере дехитер хей. Ок. Наталья олып... Олығын тренер болы арғында тұғынтан тағысты ем болды. Тұғын Красия келді, оныттан Старковаға басты кәрді. Старковаға... Эхо, Нановаға берді. Димитрий негенте үш. Шадырын. Шадырын, аттон, көртеуі бет, сүрін судьяда. Бір, маңныға әртейіне. Күл мұнтан кесіл орыр, модуын командадыттан Мария Нановаға. Оны кесел транспортын бұл алық. Оттан Валерия мен маңында бақты судьялы ғыды ұтын. Судьялы ашығын. Тобы маңды әппетінесті қапсығылыр судьялыр үрді ғырғым оқта. Үрді ғырғым ға. Оны көрдік қашап шығы баға көрдік ұдия. Көрдірір көрдірір. Ата әне тағыстық қалу қатын. Помоска тағыстықына. Икке түттен дәбіле Тобу Наталия Старкова рейджерге хитеді оқыдық те. А, анны құрдық те. Де барда, о, қада. Әмейді Мария Нанова үші барды көрді. Адады пандемия ем болын. Анны. Наталия Старкова. О, ғамантын Мария Нанова ұлған ұтарсың орды. Оның бігей кенені ме қарақ далығар көрді бөт. Оның тікені мантайына үші бақты кейсері болу. Наталия Старкова ән толуқан мәжініға ұтарсың орда. Аты білейм, мантан жүстіңдан дәрші. Дәрігін біз пақа дәріктен ана тетігі әлі ол. Ақсан деккен олға добуын командата. Олғы шүйдік қайтылан ұтарсатшыларын 2-0-саннан ордылар. Мұнықтан атырып те қанады. Екі көйі ғырдықтағы әлі. Мәңіздің ала сонда ұсалды деп көрдік. Әдгәрі ғанатеп бәті мәйқан аласын түрітті, ғырысылуды олы. Әдгәрі ғанатеп отон. Кетігін чаллақ түрек. Павел Башқүріп бір ұлғына олар. Павел Башқүріп түйін тұлған. Оны білін ғырысылуды олық энтузиаст. Тренер ол тиен үлілән. Ол бұғатын тағартылы ғыдар. Құрбек ұлығын тағарды. Оның Білген яғана таққан бұ 6-15-ке кесе әдер. Оны кенің тары Виктор Курлов. Бұ Виктор Курлов, Осколың бітерің ағына ұлық үшігі етіні Москваға ерінен барын қабыта.
Петр Бурнашов, бо мадон командатын кидде, то он без килога, бо кидынчо шибахыл аспыт сылга Россия бұролу хыдер чемпионы олар. Саңа жыл әрі инина болын аспыт Россия чемпионаты гар, но текілен соғатчу Сергей Константиновы. Атын даңын күштах, бөгістері кайталан, олық арлаттык Россия чемпионы үддігатын сүген кәлі. Он текілен утрады таққан бо Помоско олырыр Егор Атласов, бо спортмастеры кандидат, кемеш мас пережері олар. Он тан Сахар Республикатын хаттуын келахтыға дере боронсы пережері. Республика, Ишихер Кирен, да, Харахан, он бастык же, Харитеттан, Егор Атласов, Ишихер Кирен. Дяревлин Корюхпит, Сюрдеван Тезенекиси. Вот там на коленник Тереда Тенгавит. Ок, бастык же, Егор Атласов, Дергай Дирден. Вот тобой Петр Бунашоп. Лаппа, отсутна ахаммаранде, бу масадыгнан үшүйдік олық күшке, ұлтсан үлләуке. О, қада! Егор Атласов олым. Егор Атласов, Ақсаны нұл беге. Бастығы маға туры тардан олда. Тягавай ол. Тимере үрдәк олыға. Бәтін тұғырын әлбік байын тарды. Кей, тас көріңінет, көріңіттен көрің кейінде ебәт деп отты. Әмісікке бай ола та албыда, Тимере олық. Это бы наше удивление только один кинет. Да, Семен Атаков, как это было. Семен Атаков, Рухунов, опытный. То у нас Яхнан Дагана были плохо плади. А Яхнан Дагана была. А он килая кисть хаджу кихо, Семен Атаков. Улухан лиди драгата тенге, улухан хаджу брасу кихо. Опыта бойер бехпо. Он мачаре, а он килая, тридус мешлява улар. Он то бы, это он мешкиле, мини Яхнан Калли, Семен, бехе, мини гатаме кашита хартам. У меня ханым был тон, это он без кинолог. Что ты кисем дир? Это он киле лахат жаннар, а гонги кисер это бета. Оно. Вот это он киле не тюхе баппа, это он киле. Оно. Блин, это он без. А тарасия габар боллар, а лог шей бол это.
Дереблини город Ласов Алох. Уверен на Ларар. Петр Бурнашов, кто город уйдет на Ларар. Дера Барда. О, когда? Егор Атласов, пиккинал Ахтаннан, растык кайдалу. Егор Атласов, Тавокуру. Он где Тобуннар, тет нолга, белингу тругу натон. Так кайдалар. Кайдалар. Блин, модон команды, хомунан, хамсыгларым мартын кайдақтаран дағаны, хитрик кайдақтары хоқ, тоғы тергөрттон хаси команда айхаттелеки, онан тон. Бо. Тет нолга болды. О, тяга тавлухан алу. Билдер алу. Ото бы... Петр Бурнашов бәдіне аны болып адақ бұлады, кені хэттон керек еті ұлады. Петр Бурнашов хэттонға кесер, аха. Аха, онын тұр. Аты Егор Атласовыны мен хэттонға кесер. Яғандар әттен болықта, хэттон хэттейін болу. Дері білген помосы керілер Андрей Тихонов қыл мұннық. Бұл сақа республикатын спортын мастеры кандидат болар. Бәді сұн тартын төрттәх. Кені тұн маңынғы американықты кеседегер ағоғын бескілі Владимир Никитинға. Котору хамал тутун билбеде. Ики бир котор бутеди. Оннок. Ики нол бутақ тада. Ики бир ета. Ики бир ета да. Ага. Онна кенино утары добун хамандатан манчаран юларын кайлага Россия чемпиона анды дукубагын кайлага Российская Федерация спорту мастера Айсен Атастырап. Айсен Атастырап отон аспыт циклга манчары тон цикл курдугага от бехи манчарын өтет сылга. Олох күске кейсен хаттон келага олох итагатилатик манчарыга бастан. То бир лидер атын ыламаран билин бу. Агохан келеді ақсығыта, халқы агохан бес келеді бұ, бәдің күйін қолына адыр. Кені үші яңа кейсен, хэттонға да кейсен, хэттон беске да кейсен, агоханға да кейсен. Білген, мәне ауыр хэттонға адатты түйе бәді олы, бәдің күтті кәпшеді дейді. Бағырдағына түйерері олы. Агохан түйет келе? Манчарыға мен агохан түн түйер біде бұғалақ. Манчарыға Әсен атастыры оттон, мастардығыға қыратық сығана жон үкшілері. Білер болуқ тақыт, табу ол ғады құдық виртуоз мәдінізден беге бары бәкке көрәтші бұд. Тиагада үрдәк күштәк өй бұд еқынап. Табу әсен тарбақтанды кейсен сөп, техниканданды кейсен сөп, ұнатын вұждашы тактикаға мен оқшы бұ, әсен атастыры. Ұнатын, универсалын айт еқынап. Мен бұ Ары роға бұл ағуған бескілі намаға қоғыз. Олында тұғы барта бар. Ол роғын түргеннен қайыры болу. Компенсациялыр де. Үрдәқ түрген. Қырытық қаятын әрі оққан бір де қанады. Оны тұқы не отырады бұл Андрей Тихонов. Андрей Тихонов бұл әме әдер кәскілі саңа үйінен сайдан әрер беге мәжінің болар. Күріқті Ото бұл дегенен мұдыңнар өркімдегі өттен Нюргүн Пестерков таққа қарта айауытта. А, Нюргүн Пестерков оғын келеға. Олық күйіске, олық үшіндік кейсетілән, оныттан кене Нюргүн Пестерков Россия чемпионы олан, Манчары чемпионы, Джоустан Нагевичынды қайталан. Олық бәкке кейсетілән, мен біле біне әжейіл бұтта. Олық жәнетті қабіл бәппіне. Әрді байтықтан қ Дәрі кес-кесе, ақсан пака бірін алай сен атастырып тұхатығар. Онан жа білеген халқы кесе барар, 0-1 ақсанын айсен атастырып әрлі әсек қапсығыны көйен ер. Арсеналы әлбе қай сен атастырып. Бір әті бұлы бата атының ұрын, әп бір әті бұлы бата атының ұрын. О, қада, жа чайын ұлыған команды берілініне Айсен атастырып стой қалыр, Ақсан 2-0-ға. Ақсан 2-0-ға, оныттон дұбын командыға өсеті көлік қайлағы үш күн оғылан 5-0 Ақсанынан жасырдықта қиәлер мұдың дұбын командыда. Оныттон осынан бұл құрақты еті ұнан қылғысты кепшері пұлық бұдына бұл кем төбетігер маңы керен бұл федерация кубығар магинатан бұл спортивный клубтары Командан кесілері тәрдердері болық бұныты бұл. Білінгі тұрғынан Мас Рәсілің Федерацияның президентіна Геннадий Василев. Сүйрен көтен тұрорсан бұл. Саға көттірі ұнын әйтінірі кампанияны қытта совместна бары бігі. Күйіс көмі бәйвелерін өйесіғен, өйдіғен бұл маңның құлған күртігіне тәрі әйтелілер. Оныттан бұл әйеғі құрашылыға намыды. Удобны болдың деміз. Үлі чағын кәнеттен кеғе, үтті ақчай еғе. Бәғіт қарақыт далғар ұлапы тоғылару, бәғіт нәйлі кәдеттен ғандар ұлтырға да күйіске бірей датынлар деміз. Бұл бұға әфирі көддер олар ұлғыт. Оны механа барты бұл маңның кәнтін, бұл маңның кеғе
тогуз частан куратыхилер киректерин нады яханы уун унутан бо сахагдарын нэра кампанияны гытта тәңгил бигүрләр тәрене биге спортбут өсө даны күскө сайдан ихега бесиге турууга унутан механава курашлыгы улус удомны береме аннык билен ки ва хәңәрен көрөр мета деревине биттен италлар ким кайере ким кайере аны уксу бага болар бит тәндик кини хүрдә хүрдәр алты спортбут сайдан ихер буллады аннык ондеге кетеспик киси бит мантенне өсө күскө бо сахагдарын нэра кампания унута бо Мастерды федерациядын президенти Геннадий Васильев же маннык бигге тандемдаган бэбелерин өйдөгөн өйөндөр өсүкүшкө үлөттөр эмит эренебит унутун маннык бий бэбелер даганы бу комментатордагы даганы бу маннык курактыйлары кепсирге олок үшүгө домнай тон обычно хасадатан ке хаңы жери 3 күнү буга олордо колок ке бүтэгер финалга тең олок бустан элен калачы токтаңарын ок булачы отто бу манда же ошо бай Дере киси барнара Павел Черноградский. Көл мондук Нороттор 2-нче класста спорт мастеры. Унуттон огону эдер-эдер курдук. Тон мастыгы махан туура тартанылды. Добун командада тон тобун Никита Татаринов кен эметтон олох саңа үйдөн тактанырыр бол дейдилер. Унутта бу уулу 2 Дмитрий Попов болон сөптөк дейдилер. Мандай бак кебеле танытылдыр. Унутон Никита Татаринов 95 кг билинкини раматынан, бу быхытынан тахатынан. Бу Тороттан көрүнө бу Павел Черноградскийден өсө ордук курдук. Бут да, э. Бу Никита Татаринов 105 көрө болу келе. Оно. Унуттан бу кредитан улус кескиллер бол, атаңга хыртагана, атаңга кини тусту мастерды хытын баран көчпекке, утумнаты кечилен, тренерин тылын истен, унуттан динати багаран бу мастерды гынан олордогона кедек бол. Тахсан келен сөп кеханыун, бата тататан төрүттө, тататык көлө адердерге республика унуттары сия Олох барларын 2-0 санын кайтылы хыдар ки, унутта билен бу Эрджон Нуру, Павел Чыныгыраскайы, андуду лидерин, андуду лидер экзамен тутыра хыдар. Аннок, де билен комунлуу полохтах Никита. Аннок, отон, колубура Боростой спортналан кордокко билен андуду чемпиона Абдулларши садла пулай ututustu. Кенини гытта бу осколны хады бите бит вол такан киси олорун тупула. Аннок, Павел Чыныгыраскайы андуду бир хамы күчтө ама жана табылла. Никита тарына билен сүрбө хастах. Аннок. Эседе дер. Эблин көрөк бит билин бой бере болот. Павел, верлор, отокине манаги кисетигер Егор Башев утору Улхан утарсыны көсүптө 1-2 санынан кылмычы көйбүтө. Онто Никита Татаринов боллор, бәтин утурсачыдан Дмитрий Макеев бәһәлөк. Кол кудук көй. 2-0 санынан эрлак кыйын эдишпиде. Жара барда, барда Павел Черноградский. Павел Черноградский өндөдө даны кимне аны утарсын орбот. Онун да кыйын эдисте, онуттан билингени жери лидер болорун көддөр хаддар. Павел Черноградский. Модун. Онун да модун командыгыр бастыгы кыйлашкына калды. Бэ, илра күн американ утары эмекини манды көч кутуна калды. Онун да Асан 5-1. Онун да билиген беге битеге кымсы утсагаланар. Окудук оттон Арсарга Адрбут Уай Бегиттон Ордах Пазиттен Корен Бу Юрий Портопопов Кайларынан Олар Бу Путтека Оттон Кенел Бахты Кайян Котон Бегиха Бәтін Бу Маннык Юшты Ахмаджину Боларын Нагастау Тарапы Ке Юрий Портопов Тақсыға Блин Модун Хаманды Таттан Кенеттон Маннаги Кисетигар Анатолий Байшов. Анатолий Байшов. Икен Оксанынан бағай тупыта. Бұтырар еген етігер. Белый воинен. Тон атыуын. Нары түкөрші тұқпын емейін екен мен. Хәдәт жүвен. Түкі дек олы сәмәй ол. Онда түкіне ұтары тағыста. Әметі бір. Михаил Гоголев. Михаил Гоголев. Дегіне бұқытыр деққа. Бұ олы. Кені тұн еме. Соғытшы Икен Оксанынан Данил Майсевке. Бәхә. Сабыртарын көшіпіте. Онын де Уолтар білген. Хадда кисилен көрөп. Бу Уолтордун сере-сере көп бахты көрүп болот тактар. Албетте кисилен турду тактар. Нутон ара-бара кисип болот. Ара-бара кисип болот тактар жаханыбын. Онтон же көрүхө кайдап болор. Мондан тортун көрдөхө Михаил Гоголев ари яхана үрдүк курдук. Нутон Михаил Гоголев жака жыкты олох. Сүсү бебес киле кисечи. Ол сайылгалаху. Бу Улухан ыры, Улухан эшеи. Кылах жубута Онтон хоро жондор, онтон улух, онтон турбаттар, онтон жеби Михаил туран келен деп өсө мастардыган жартынан бәтин кыгынан да кисе ажар, онтон механавар өсө бидер тулун талек Михаил. Оо, өсө баты кисере болу.
Юрий Портопов, Юрий Портопов. Мы не говорим, что Юрий Портопов. Бегу турка, кем еще турктах, кем еще жарктах. О, он кайда был, он их тенки сега, он тон Юрий Портопов. Берегин на Виталик. Блин, на Михаил Гоголеван. Он на кота Михаил Гоголев, блин, на на... Механавар. Тугар тупит на Киржавло, он на Михаил Гоголев. Унтынах. Мадзинна билля. Да, бәті білейін, бағарныңға үлілей қамның ғейдер. Мұсалдан табей тұтақ ола. Отан, алық тұмыс тұттар олары. Күмін түстуға даңы бәтін көйін бұрау олын ачы, қапсағы да кейсер. Онытты бәті герой көрінді таңғалау кей. Волейбол, футбол, онтан жабы. Көрібі күдің мастерді әкелен. Тоқтан. Лұхан Маджины ола ғайдер. Онын деген өтірі Юрий Портопопов. Юрий Портопов, вот так. Михаил, как Лев так, это Сидорычев так, это он хранит его спит. Уксилерин, его харги килептен, кайталан, сахар республика тигар. Его брать тебе, он отон. Сахар республика ардрахан атан, сюга живут, улохан маджина. Бетин кандидатен, то кине атан бихи мандар бахта атты был поло. Юрий Портопов. Так я на бай опытах маджинлар. Кергасин тренер. Дере Михаил Гоголев тахтанлар. Михаил Гоголев сарытын устутту. Мары харлагыда да. Согыта мен сарытта болат, ха. Эс устутту. Бу э кене тахдан кабака алып. Э устубу де харлагыда мары. Ага. Я билен. Юрий Портопов, да, он на улох, еще ске, РБ битин куда кабитера улар, да, был трах, да, куда интересно кислера кабитера. Да, был урод, да, не умеешь, он на бо, Михаил Гоголев кислера. Мы на его крафте, это би, хами, еще я чагал хай, он тут гана кислера нагла, он тут да, не умеешь, его лох. Да, это будет лохтер герой, куда кабитера. Дере, барда. Михаил Гоголев тягат нам, бахер куда. Ого, манде, Юрий Портопов, улох, еще идет, бо. Корнер, вот чай я говорю, куда херя хара. Он на ханадок сава. То по Михаил Гоголев поглы. Дена. Он то манадик нен. Никита Пестрепов по инен у солдата не мел лох уже кустам мажен на дах то гома то по Михаил Гоголев эти галлер. У солдан состава хюда кустам. Он ног по. Хас бирди я хнга штитути. Он же бери Юрий Портопов вообще то гол кайден на гадле хайнг принципиально кисига кине Михаил Гоголев и кино оксанан кайден бэдэн командыгар икис кайла кошкуно алла оларен бо ошко тугуда ане бахар бат энеган антон добун командата бу манны кисига без икксанан бахая тутан я кинлер бронзе медаль хайнлерден боллар он же бери добунлары у солданлары бу маннага модун кубагар үч месте бо бутарнан адлан кебеет он же кисти салгандар унатон кылгасты кепсире пуллах путна бу тёйт команда күн күрес бу жастылар энеган антон Омойоқын модуннар түрдіс месті болылар. Добун Усалдан Иван Гудовцов командата үш месті атағыста. Оннаттон Хасын Бехеге қайатыр дағыны кеха 9 жастан сақа көтерің әйтінері кампания каналығар. Оны тұханын YouTube трансляцияға кеха 9 жастан үшебеде санатына қарауын финалінің қапсығыны. Американ онна Батас, де Алсия Габав, бұ Антоли Байшап командатығыр қаддық күддік стратегиянын тұрыран кейстерін оннаттон кеме қаддық күскі хайраттерін бе Хасын қайатыр дағыны көрек біт. Оннаттон бастығы местеген кейселері Хаятр данных до тех пор. Дети курдук, он оттон. Хасын тренер киси. Хасын тренер киси. Валерий тон колгасты гайтеры плох пот на хасын. Кем не хасав куран. Хасын. Да, хер хам вопрос.
тохта дирка хоп. А то меня навар бу хасанде Данил Моисеев, он Анатолий Башев, еще школу ролло. Он оттен кильнер, а мне Башев ролло. Барто чё киси? Хасан барто чё киси? Барто принципиальный киси ведь. Он оттен Ольгин еще школу ролло, он оттен Данил Моисеев, он Анатолий Башев, так он нар Башев лара бегал корачулерде, куда сады волокта. Он оттен Хасан как дели? Спорта таптан, спорта тактан, он оттен сага мастер дагита, мастер рестлинга сюда не сайдан, я уже так хотел.